Haino hai tangsal horo khoroksa sikla rel malkhung bwskango bakhlai sak sak thwimani patimung patikha. Thwinaini mung Ojit Sarkar, patimung Teliamura GRP thanani DM Colony amchaio. Koktwmani bisingtwi soi mankha tangsal horo khoroksa sikla rel malkhung bwskango bakhlaiwi sak sak thwimani patimung patikha. Thwinaini mung Ojit Sarkar. Abai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Paithago o mang kwthwino postmortemni bagwi twlangjakha Teliamura bwkhakse sakham nogo. Koktwmani bisingtwi soi mankha Ojit Sarkarni buma bo rel malkhung baino pherejagwi thwikha hwnwi. কালকে রাত্রেবেলা এই ট্রেন আইতে আসতো, আর তেলিয়ামুড়া, আরে, আমবাসা থেকে আগরতলা যাইতে আসতো ট্রেনটা। তখন একটা লোক ট্রেনের সামনে গিয়ে ঝাঁপ মারছে। ঝাঁপ মারার পরে তখন রাত্রে বাজে 9:45। যার নাম হলো DM colony, Teliamura DM colony. তার নাম হলো এই অজিত সরকার। অজিত সরকার, বয়স 36 বছর। তার মোতাবেক আমরা যাই, 10-15 মিনিট পরে গিয়ে এসে তাকে এনে এসে হসপিটালে মর্গে রাখছি। তাকে এসে আজকে পোস্টমর্টম করলাম। তারপরে ডেড বডি দিয়ে এসে তার বাসায় তার পরিবারের কাছে হ্যান্ড ওভার করে দিয়েছি। কোন রেলের তলে পড়ছে স্যার কিছু? না, রেলের তলে পড়ছে না। চৌধুরী রেল হবে, ও রাত্রে অন্ধকারে কেউ দেখছে না। আর কোন রেল কিছু আইডেন্টিফাই করে? আইডেন্টিফাই হইব, অখন হইছে না, মানে তার কাছে সব খবর টবর করে পাঠিয়ে দিয়েছি, কে এবং কোন ট্রেনে পড়ছে, এটা করে দিব। Paithago mang kwthwino postmortem paimani yagulo nokni borokrokni yago yapharwi rwkha sakham nokni sak nainairok. Patimungno kitingwi amsi gwnangwi nukjakha uanamung tei kwmangmung. Teliamurani simi Hironmani kokthum chini khorang.